Frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, la solennité de la Dormition ou de l'Assomption. Nous méditons sur l'évangile de Saint Luc, chapitre 1, les versets 39 à 56. God will lift you up. Onye ọma mee, nara ekele m jiri bịa. Dans l'évangile d'aujourd'hui, en ce jour-là, Marie partit et s'en alla en hâte vers la montagne en une ville de Jude. Elle entra dans la maison de Zacharie et salua Élisabeth. Or, quand Élisabeth entendit la voix et la salutation de Marie, l'enfant tressaillit dans son sein et elle fut remplie du Saint-Esprit. Et elle s'écria à haute voix, disant, Vous êtes bénie entre les femmes, et le fruit de vos entrailles est béni. Egbe le ŋdɔnyo kɔkɔea mea, le ŋkeke mawo me la, Maria tso ɖe ɖiabla yi ɖe Yudea nu aɖe me si le tonyigba la dzi la me. Ege ɖe Zaharia ƒe me eye wòdo gbe na Elizabeth. Eva me be esi Elizabeth se Maria ƒe gbedoname ko la, ɖevia xo le dɔme nɛ. Tete gbɔgbɔ kɔkɔe la yɔ Elizabeth taŋ eye wòdo ɣli sesĩe be woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi la. Fils et filles de Dieu, la dormition de la bienheureuse Vierge Marie ou l'Assomption de celle qui apporte Jésus dans son sein est une vérité et réalité spirituelle qui en révèle plusieurs d'autres que nous allons apprendre aujourd'hui. Maria ƒe azã si míele ɖuɖum egbea, eƒe dormition, emlɔ anyi le Mawu me eye wòyi dziƒo alo Assomption, Maria ƒe dziƒoyiyi ƒe azã si míele ɖum egbea, enye gbɔgbɔme ƒe nyateƒe ɖe si ame ɖe kpekpe mate tɔ te la gblɔ be medzɔ o. Enye gbɔgbɔme ƒe nyateƒe si gbaɖena nyateƒewo bu do go. Chacun d'entre nous, nous devons le savoir, reçoit la visite de l'archange Gabriel par la parole de Dieu qui nous vient par la bouche des prédicateurs. La Vierge Marie l'accepte totalement malgré les dangers et montre la disposition qu'il faut pour que cette parole porte des fruits, la foi et les actes par un cœur pur. Mía dometɔ ɖe sia ɖe, Mawu be nya va na mía gbɔ abe ale si Gabriel kɔkɔe la sɔ yi na Maria. Eye ɣe sia ɣi ye míese Mawu nya, wogblɔ Mawu nya na mía la, ele abe Gabriel kɔkɔe ye sɔ Mawu nya va na mí. Maria kɔkɔe la ɖe fiɔ abe ale si mía dometɔ ɖe sia ɖe la te ŋu zɔ ɖe Mawu ƒe sea dzi. Exɔ nya blibo, mexɔe afã afã o. Ye wòfiɔ mí abe ale si míate tse ku ɖo. Esɔ xɔse kple dɔwɔwɔ sɔ kplɔe. Marie, mes chers amis, la bienheureuse Vierge Marie, est la première fidèle du Nouveau Testament qui porte la joie de l'Évangile avec le service du prochain chez Élisabeth. Voilà l'appel du vrai chrétien. Vous devez porter avec joie l'Évangile et ajouter le service du prochain, c'est-à-dire les actes, pour être un vrai chrétien. Marie est la première à nous donner l'exemple. Míeɖo nya egbe be ɖe Maria kɔkɔe la ɖe enye xɔsetɔ gbãtɔ, egbanye nusrɔ̃la gbãtɔ le nubabla yeyea me elabena woxɔ Mawu ƒe nya la kple dzidzɔ eye woɖe fiɔ tso nɔvi lɔlɔ̃ kple dɔwɔwɔ me be kristotɔnyenye aɖe menye nume be nya kpoe o, ehiã lɔlɔ̃ na ame nɔvi. La deuxième chose que nous devons apprendre aujourd'hui, mes chers amis, les bienfaits de l'arrivée de Marie et de la présence du Seigneur se font immédiatement sentir. L'Évangile nous dit aussitôt qu'Élisabeth eut entendu la voix de la bienheureuse Vierge Marie qui la saluait, son enfant tressaillit. Remarquez très bien, mes chers amis, ici, La différence est la propriété de chacune des paroles de l'Évangile. Élisabeth entendit la voix la première, mais Jean ressentit le premier l'effet de la grâce. Élisabeth entendit d'après l'ordre naturel, mais Jean tressaillit par suite d'une action toute mystérieuse, l'arrivée de Marie. Voyez très bien, ceux qui rejettent Marie sont encore dans l'ordre naturel des choses. Ils comprennent le secret divin de Dieu naturellement, parce qu'ils n'arrivent pas à honorer leur mère naturelle. Alors ils refusent aussi d'honorer la mère de Dieu. Écoutez, ici, nous avons quelque chose qui dépasse le naturel. C'est pourquoi Jean tressaillit le premier. Jean est de l'ordre surnaturel et spirituel. Egbea nu velia si míasrɔ̃ ɖe. Míakpɔ yayra si vana kple Maria kɔkɔe esi Yesu le Maria me. Esi wova ɖo la, Ɖoɖoe kɔkɔea le gbɔgblɔm be esi Maria do gbe na Elizabeth, tete gbɔgbɔ kɔkɔe la yɔ Elizabeth ta wobe ha ebe esi eva be Elizabeth se Maria ƒe gbedoname ko la, ɖevia ƒo le dɔme nɛ. Miakpɔ nane le dzɔdzɔm le afia. Ɖevia ye ƒo gbãtɔ gake Elizabeth ye se gbea gbã. Esia me ɖe, Kristotɔ la se gɔme be ɖe ame siwo medina be yeado kɔkɔ Maria yeado bubu aɖe wogba le ŋutilã me. Wose nya ƒeƒe abe Elizabeth gake naneke menyɔ le woaƒe dzi me elabe wogba le ŋutilã me. Esi Yohanes Batista tɔ la, eya le gbɔgbɔ me la, ese gɔme. Nɔvinyewo, Maria, bubu si míetsɔna na Maria ɖe, me ŋutilã me be bubu ye o la, gbɔgbɔ me be bubu ye. Gbɔgbɔ kpatse na ŋutilã. Bubu ko míetsɔna na Maria ɖe, etɔ ɣie abe bubu ŋuti. Enu kɔkɔe si ƒo ta na nu ɖe sia ɖe eye va to Maria dzi. Eya ta míebunɛ ɖo. Fils et filles de Dieu, ceci est très important pour chacun d'entre nous. La troisième chose que nous apprenons, aussitôt que la voix de Marie se fit sentir, l'Esprit Saint remplit Élisabeth. L'Esprit Saint remplit Élisabeth, mes chers amis, c'est le troisième secret. Marie, parce qu'elle était tabernacle vivant portant le Seigneur, sa présence cause l'Esprit Saint à rejaillir sur nous pour le service pur et dédié à Dieu. Wobe esi Elizabeth se Maria ƒe gbedoname la, tete gbɔgbɔ kɔkɔe la yɔ Elizabeth ta. Enu tɔ̃lia si míedze asrɔ̃ egbe nye be ɖe Maria teƒe ɖe sia ɖe wòyina ɖe, meyina ɖe eƒe dzodzro nu o, eyina be ɖe Mawu subɔsubɔ ne yi edzi elabena enye tabernacle kɔkɔe si Mawu le eme. Eya ta gbɔgbɔ kɔkɔe gena ɖe ame sia ame dzi na Mawu be subɔsubɔ vavã. Mexɔna kɔkɔ si dzena Mawu o. Ao, míeɖo la dzidzɔ amegbetɔ ƒe susu asɔ kplɔ Mawu be nya do. Racheté de Dieu, une chose très importante que nous allons apprendre dans le quatrième secret de cette fête aujourd'hui. Marie dit juste une salutation à Élisabeth. Élisabeth est remplie de l'Esprit Saint. Et Élisabeth dit, vous êtes bénie entre toutes les femmes. Oui, mes chers amis, la bienheureuse Vierge Marie est la seule qui ait reçu et qui ait pu recevoir cette grâce au monde. Nous honorons les mamans des grands dignitaires de ce monde. Mais sachez qu'aucune d'entre elles, les mamans de ces dignitaires, n'est bénie entre toutes les femmes. Marie est la seule au monde, dans les Saintes Écritures, à être appelée de bénie entre toutes les femmes. Míakpɔ egbe be ɖe esi Elizabeth yɔ kple gbɔgbɔ kɔkɔe la egblɔ nya ɖe ebe wodo ɣli ɖe edo ɣli sesie gblɔ be woyra wo le nyɔnuwo dome. Xɔsetɔ, míedona bubu amewo be nɔ, amegãwo be nɔ le fia ɖe. Wobe Maria ɖeka ƒe kpɔtiŋgo be ɖe woyra le nyɔnuwo dome. Amegãwo be nɔwoa ɖe womeyra wo le nyɔnuwo dome o gake mídona bubu elabena woabe vi be dɔwɔwɔ ŋuti eya ɖe wobe yra le nyɔnu dome elabena Mawu kɔkɔe nɔ eme. C'est ainsi que vous devez savoir qu'Élisabeth ajoute parce que le fruit de tes entrailles est béni. En disant cela, nous savons que le fruit des entrailles vient aussi d'un homme. Mais ici, elle ajoute le fruit de tes entrailles est béni, en ne faisant référence à aucun homme, pour nous faire comprendre que la divinité du Christ vient du ciel. Car il ne vient pas d'un acte mortel, d'un acte de désir de péché, de désir sexuel. C'est pourquoi l'honneur à Marie est si important. Egbea Elizabeth gblɔ be woyra wo le nyɔnuwo dome eye woyra wo dɔmevi la. Mienya be dɔmevi la ɖe kɔkɔ wotsɔna na tɔ la be tɔ be ŋkɔ nɔna vi dzi. Eya ya megblɔ nya ɖeke so toa ŋuti o elabena meso amegbetɔ ƒe dzodzro ŋuti gbɔ o. Amegbetɔ esi dzodzro le eme la ye wòdɔ kple nu la, nu vɔ̃ tsã gena ɖe eme. Eya ya ɖe nu vɔ̃ mele eme o, eso Mawu gbɔ. Le cinquième mystère que nous allons apprendre aujourd'hui, mes chers amis, c'est de savoir que chaque fois que les hommes s'élèvent contre cette vérité de l'honneur qu'on doit donner à Marie, et l'honneur que le ciel donne, on voit alors derrière la main de ce refus, la rébellion satanique que nous lisons dans le livre de l'Apocalypse, chapitre 11, verset 19. Enukpɔtia si míasrɔ̃ egbea ɖe, míanye be ɖe eye amegbetɔwo gbɔ be yewomado kɔkɔ ma Maria o abe Biblia gblɔ ene wa, yewomase nyateƒe ma gɔme wa ɖe. Egɔme kpoe nye be ɖe míedzi be míawɔ abe Satana si gbe be yemado bubu nyateƒe o abe ale si woɖe fiɔ mí le ɖeɖefia be agbalẽ me. Eta wuiɖekɛlia kpukpui wuiasieke la be edama ɖe esi te be yeaɖu nyɔnua kple via gake Mawu xɔ ɖevia ɖo dziƒo ye wòdzra teƒe na nyɔnua. Aujourd'hui, mes chers amis, Marie jouit de la joie éternelle du ciel avec son esprit et son corps. Elle est le terreur des démons, tabernacle vivant et grande intercesseur pour les enfants de Dieu comme elle le fait toujours et comme elle l'a fait à Cana. Egbea mía dometɔ ɖe sia ɖe la nya be ɖe Maria ɖe ele dziƒo le dzidzɔ me. Míanya tsã be ɖe Satana melɔ̃na eƒe nya gbɔ o gake Maria ezã kple kekeli ele kuku ɖem ɖe mía ta le Mawu gbɔ abe ale si wòwɔe le Kana ene. Fils et filles de Dieu, que chacun de nous soit vrai enfant de Dieu, vrai enfant de Marie, par l'obéissance et une vie d'amour et de pureté. Soyez bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.